Ingdeng thongkebra trok ASDC asong amhang ke thek arni pachidon si Dr. Dharam Singh teronaphan karchomai kipamanpon KNCA Dokmukak branch pen Meklang no business ke klema bangphu Risim Beaphan kapin rempon Pinyarning ang sama birtalong pen nilibirdadan bangphi sami promilati mungpi non birtang ton pen arjuponitha Aruni bhai Kretroxi Arni ASDC Volongkomaji District Committee ahin pen patipi ponsi Ingdeng thongkebra trok ASDC asong amahangke thegarni pachitondon si Dr. Dharam Singh teronaphan karchola pen kurwang thomai kipamanpon India adet laki isi demokrasi aron ki kroya det lasonsi Karbianong pen sitami regional party laki ASDC mati autonomous state demand committee asong henlo Pini iritum ASDC asong ta isi arta ke ongnai mate amarima song pule jongdam det sitami henonero ASDC asong heno Karbialong hemprek nang jipu ki hangching asong lo lasonsi patumi aruni phai Kretroxi arnian ke ASDC asong ningkan thongkebra thogan arta nangpleng tanglo ASDC asong Ingdeng thongkebra thok song mahang ke thegarni pachitondon si ASDC Volongkomaji District Committee ahin pen chipatir bipon si Dokmukak longkam teron auditorium holalong Dr. Dharam Singh teron mate non headjang Guwahati University ahin pen PhD aman ke longdona bangphu Dr. Dharam Singh teron aphan karchula pen kurwang thokepa jirbot amai paman ponno Bangso Ingdeng thokebra trok ASDC asong amahang ke thek arni katalon amailo manpeng aluhi pen kachitong non lake Dr. Dharam Singh teron Karbirong asaramai General Secretary Rupen Hanse ASDC Central Committee Klembangphu Dhaniram Tiso ASDC Bakalia District Committee along Vice President Joy Singh Taro Leben General Secretary Baburam Tokbi ASDC Klembangphi Jonak ASDC Youth Front Volongkomaji District Committee Amaiphu Remain Be Lapen pinangana tom chitong nun Dokmoka pen Moniram be report Karbi Daily News He jasme bang ke nilige Karbi tum ha to chok chi do pik apar tin le lang ta ke chok chi sai ni la so bang il tum kunang mikir do na basi bang mikir bang ke thero basi tum il tum thero ma jo la so lam bang ke lam goe bang ke tok do na bang madu da tok do na ode la so joni sin nilige to La pengen adun tua bangke la sojong si Guwahati University nili lahai lonang Karbi atum akson po bang ni Karbi pula bang so kisi pudu na fan ke tok pen ke paklang alam thian chong se Guwahati University la so bang nang hoklo pula nil ning arong pik lo dan churu lo Guwahati University pa pula ben la ke tok bangke charli nang ko athela bangka autonomous state movement ahu desi kenang sot la posone si hormupna Masih la pula ben si ini arniana bang ke lason si ning hangrong masih nili ASDC movement apan ni kaciru la ben ASDC movement ben nili ke Charlie Long la ben ASDC movement ben nili ke Long la som mu lo kusi nili kipu aga cheng si arni ta nili lason si pu nili ninga lo ben la son nek long mata son se mata la ben ke non pini ni kan thong ke la trok arta dolo ASDC aga cheng la nil tum si ke cheng lo la penke la so movement en tangpik KNCA Dokmuka Branch Committee pen kedam tang arni KAWJF lapen UKAWA atum Meklang no business ke klema tumaphan kenep kangnang pon thekde report kachuro kapajir pon Karbianong Women Justice Forum lapen United Karbianong Women Association lapen Edwin Son terang atum kedamtang aruni phai krehini arni khetrialong Meklangno Otlangno abehamate a business ke klemwer abanghu Risim Be lapen Rinku Barmanaphan kenep kangnang pona puthak Dongmuka KNCA Branch Committee atum pen Karbianong Women Justice Forum United Karbianong Women Association lapen Edwin Son terang atum aphan phelangke mai pen kachuropon Meklangno Otlangno abehamati a business ke klema bangphu Risim Be lapen Rinku Barmanatum bang krepo Karbi Pimar lapen okorjanga tumaphan kachong thui kachurai pen agriculture law nang pipo pupen Karbianglong pen angtan ponsi khetrialong kachinek kaholodam mate Meklangno Otlangno asai ke klema puthak ahok pera kangsai longwek nang jipusi kehang padopon Lepen non kivang jilang arni jongsi lapuson Meklangno Otlangno abehamate a business ke klema sai ke klem dokok pulote KNCA Dokmukak Branch Committee atompen sitami arjat thipen jisong ponji sodaga kangsai pibikji Lepen nitum KNCA Dokmukak Branch Committee pen UKAWA KAWJF asong atumalo arjadun thipen kaiketa kachirap kachito don jiaphan
Chisik Ponopusi KNCA Dokmokak Branch Committee President Ahin Pen Pherangkia Mailo Nijepon Dokmokak Pen Monirambe Report Karbi Daily News Kedam tang suar lo sopan kelang rem kelang cem la pen mek lang no lo lang no ke choklem det abang pi mate abang pu mate jo dak nili tumalong dokmoka suar lo so song la pen kensi suar lo so nitum tala dak ke ni sumar do la pen suar lo so tum kaduka veta ke potang atum derle papunang pulakali nilitum suar lo so song penta nilitum dokmoka aro penta nilitum ning oilak lapen ning sudung lapen cicak no nilitum ta kidam tang ta la so supi phan ke nilitum ta batai lo ke theng lapen batai lo komen ke en lapen batai du lo nilitum dak dokmoka ken si pen aru penta nilitum ke ther the ke do bom kali ke hap hele ke do bom kali nilitum ther pig lo hap pig lo theng pig lo chok pig lo lapen kiun esi alang dipu cheterek lo lapen dipu ka cheterek pen ke alang nilitum baidu tum dipua baidu tum cipaduk pen alang litum bang nep ing nang long lo la sila so ke nep kang nang long bang ke nilitum hin penta ning sam lo la pen la an so se aku du thulang pulote nilitum hin penta baidu tum long jerap dunji la nilitum kensi e mate soar lo so song dok muka long akensi e tum ta arjap thip sido nilitum ajakong doan ci pherang dunji